Ni yma heddiw yn Eisteddfod yr Urdd 2025 i lansio strategaeth newydd ar gyfer adnodd ac ar gyfer addysg dros Cymru. Wel, da ni wedi bod yn siapio ein strategaeth trwy gael trafodiaeth hefo athrawon dros Cymru ac hefyd wneud ymchwil i gweld beth mae athrawon eisio hefo adnoddau newydd a sut maen nhw'n mynd i defnyddio nhw. Mae'r 3 maes mae adnodd yn ffocysiau ar yw llyfrennedd, tegwch ar gwrthiliaeth a llesant. Bydd y strategaeth newydd yn arwain at comisiynu adnoddau newydd sy'n grymuso dysgwyr yn y dosbarth ac ymhellach. Wel, oedd yn rili gyffroes clywed am strategaeth newydd adnodd heddiw ar y lawnsiad yma. Mae'n gyffroes i glywed am yr adnoddau fydd yn cael eu creu yn ddwyieithog ar draws y cwricwlwm. Mae'n benodol i fi y byd angen yn dysgu ychwanegol yn gwneud yn siŵr bod plant a phobl ifanc y wlad yn llwyddo i gael beth sydd angen yn nhw o ran anghenion dysgu yn amserol. Mae'r adnoddau sydd ar gael ar gyfer cefnogi lles disgyblion ysgolion Cymru yn hynod o bwysig. Fel i ni gyd yn gwybod, heb law bod lles disgyblion yn gadarn ac yn cael ei gefnogi, dyw dysgu ddim yn digwydd. Felly hyfryd yw gweld bod yr adnoddau hyn ar gael i athrawon Cymru. Beth arbennig bod adnodd wedi meddwl am y pobl ar lawr gwlad sydd angen wneud y gwaith yma bob dydd ac wedi defnyddio lleisiau nhw fel craidd a sylfaen i'r holl strategaeth sydd ganddyn nhw am y 2 blynedd nesaf. Mae'n beth cyffroes tu hwnt bod wedi wneud yn y dull yna. Dwi'n meddwl bod e'n bwysig iawn bod strategaeth adnodd yn cael ei cyflawni nawr. Mae hwn yn rhoi cyfle i ni sicrhau bod adnoddau ar gael trwy gyfrwng Gymraeg a'r Saesneg i helpu plant yn ysgolion ni gyda cwricwlwm Cymraeg cenedlaethol.